Kardom, pini Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon ik tha. Bohag Bihu mate Rongali Bihu arong aje along pachetongdunsi pini Diphu Club athekup along adap lama kangthur. Karlitang atum aphan kachikimo pensi Rongali Bihu talondun. Laso ajaimek ateng sar-eng saru abangphu bangphi atum aphan ta karcho pado. Assam Talawir along Rongali Bihu katalon asonsi Karbi Anglong along ta Bohag mate Rongali Bihu talondun. Jaimek ateng adap Diphu Kendriya Bihu Committee ameiphu Diben Kakati pen lama pangjarsi adunthu ajaimek ateng sar-eng saru ra abangphu bangphi atum aphan archosi hirjume chohang. Kachiniji aphan chethan me, Bihu sonthom lake Bohag Bihu, Bhogali Bihu lapen Kati Bihu henlo. Jangmipo niphai 14 arni Karbi Anglong Live amethang asai hem along Karbi Anglong Live Music Production ingpusi Nangraji pu alunkan arjan mate music album kangpupon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Bangso music production Karbi Anglong Live pen ingpuponsi Nangraji pu alunkan arjan music album kechengsi selamponlo. Sonsi bangso Nangraji pu alunkan arjan sitame aluhi aman pen Karbi Lammet Amei kongchunbang Joysing Tokbi chetongdunsi ingpuponlo. Anparta bangso alunkan along cheparjan abangphu bangphi atum Songsar Hanse, Barasa Beypi, Ganga Beypi, Roslin Ingtipi aphansi thekpon longpo. Lapen thu kangpupon apor ahut him kedok mate cake sitame ingthanlo. Sonsi Karbi Anglong Live pen pirthe alam keduk kesung birta pachetak chot kalisi, mentuni pen ke lunkan arjan haihui kelang longji aphan ta puthot laso achatai kangpupon ke mepiklo puta KLA kongchunbang Joysing Tokbi pen ningje. Karbi Anglong Live ahin pen pini video album Nangraji pu bangso album kangpupon along nangchetongdun longsi neli ning ingsampik anlo, ning arongpik anlo. Lasi pini Karbi Anglong Live ahin pen patirpipon, ladak Karbi Anglong Live program coordinator akehai Bikram Teron, lapen ladak alanglitum ahin pen non kevangbom arni ason ason lamarjan pen video album along sita kecheparjan ponji atum, inut ke Ganga Beypi lo, inut ke Roslin Ingtipi lo. Pini ladak nangchetongdun apor avedet alanglitum Borsa Beypi, Karbi akhei angbong inut anong nam chethangklong abangpi lo, cheparjan abangpi lo, pen Songsar Hanse, alanglitum sitame pini ladak nangchetongdun apor avedet kangpu ahut sitame alanglitum kevangbom arni laso production house ahin pen kapaklang ponji along alanglitum cheparjandunji ilitum kevangbom arni thekpon longpo. Pen ning arong parlo ladak nangcherapdun laso alun kabonda lapen ate-ot pinchong ponji abang alangli ta inut Karbi akhei angbong inut nongnam chethang abangpi lunsepi lo, lunsepi Rubina Kropi. Alanglitum ta ladak kacherap pitudunji abang lo. Lasi pini Karbi Anglong Live labangso kong achap abang Doctor Pankaj Teron alangli seta ason ason asai kedo ajoine nangchetongdun un-e det sitame laso asai keme pini ingpupon longlo, ingdangpon longlo. Lapen ning arong parlo kevangbom arni Karbi arat atum sitame la Karbi Anglong Live aphan kadokave sita aning kangsam pen aning karong pen la langdunpo. Haladak suri isi pen ake-ong lamthe isi hini, laso sentence isi kethom sitame ko-an pharo si lero. Protidin along seta lasonlo, lasi latum ta pejo pejo pen kechingthur bomsi, nonke ason ason haladak dolo. Aphrang ke hadin protidin pulo, ladet pen nonke protidin time pu ta channel anta laso ingdang ponlo, lasi ning theparlo. Karbi Anglong Live atum sitame pejo pejo pen kechengsi ako ke portal pen chengponsi pejo pejo pen ke Cable TV. Ansose cable TV, ansose Dish TV an sitame mo arnisi kepamandun thekji aphan Hemphu Mukrang, Piran Sija, Arnam ahirjume chohangpilo. Lapen ilitum Karbi arat atum pen sitame ilitum alanglitum aphan, alanglitum chepaduk aphan ahirjume pidun lonang. Lapen isi abangke alanglitum aphan choro nai lapu helo. Alanglitum mena Karbi alam si laso pachethang aphan kabor-i. Lasi Karbi alam aki ilitum la hem isi angbong, rong rup isi angbong, donrap angbong kachingki chethan chot alam paman bera. Pini radio, TV ba kaprek kaprek aklam along sitame ilitum Karbi alam aki abang ansose kapachan pon, kachethang ponji, laso aphan paman lonang. Dan ilitum alam aki ta arnisi mo isi kangchupik alam aki, laso abang manvekji pu ilitum ningje thidam un, kardom. Lapente music album mate lun kanarjan chot kalisi prapjin pen FM radio sitame Karbi Anglong Live pen ingpu pon thupo puta Karbi Anglong Live Program Coordinator Bikrom Teron ahin pen nangpachinidun thu. Pulo, Tobi sir aphan sitame ilitum along apor nangchipidun thek lapen media partner Kha Channel akorte atum aphan sitame. Nelitum Karbi Anglong Live pen jasemet abangke isi commercial anatthu pangchengji aphansi nelitum production house sitame Cine Production paman ponlo. Lapen ladak nelitum studio sitame non rong Inglong Cherok alongsi non paman ponlo, hadak kim tanglo. Lasi hadak abangke nelitum la radio apps sitame dopo, nangtum Karbi Anglong Live labangso radio apps sitame anuttin mobile along sitame labangso apps download nangpo, lapen haladak sitame nangtum lun barim kan barim sitame karki ta arjulong verpo. Lapen ke nelitum la music video punon, lun album punon ke shooting pen chenglok lahai recording sitame nelitum studio selam ponlo, lapen nelitum news, Karbi Anglong Live news sitame nelitum kai ateng nelitum klem pon verpo. Athema kaike mata birta pulote di lamki lamphong pen chenglok suluk sudak hal abirta si kaita Karbi Anglong Live kelang rat karjulong. Sitame isi commercial dolo pulote dak entertainment ta dopo, lasi laso aphansi nelitum bor-i ponlo, tak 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 nangtum kadokave ta ahirjume nangpidun pusi ning thelo, kardom. Nangkeleji Lok Sabha kilik along APHLC pen kachetoidun J.I. Kathar aphan pahaivek nangji pu akemang pen pini Hamren constituency keparlo Malong PS along vote kehang amei paman pon. Nanglitum arje mei meeting along nangcheklangdun teng-ai nangne, bonta Jangmi pu 26 arni vote kejok ahem along dun pen kisi arjan along matha pangcheng peme pen kejokdunji aphan mei along pen rat aphan kachiningri padopon. Karbi akhei kesung pemelo, lasi non apor kimi ahut nangli vote APHLC aphan pivek tha pusi Angtong Ingti Kathar pen ajok rat aphan vote along along chiningri pon. Malong PS APHLC pahai nang ma? Malong PS APHLC pahai nang ma? Kisi arjan pahai nang ma? Election apor ahut ningje nang alam lahelo. Election pulotangte vote kejok helo lapen arni kethenei lo mati. Athe la vote kejok arnisi veji, la arnisi le keplut lote ningkan pho ke keplut lo. Mate ephrang ke keplut lo. Apotsi neli kechengsi ke election ahut vote kejok alamsi neli ningje pon tunglo. Si vote kejok arni ke mohet apu-elo, bang jok ta lake nangchechardundelo, nangli komat aphansi kipi ma ke. Lasi aron lake secret ballot pulo, lasi kejok adim ta parpongchenlo mati. Lasi pini ilitum chini muchot, thek muchot atum an ke methang methang arong arat aphan thanvek nang. Arpu ke kadokave lo lake. Pherangke atum detdetlo, president secretary arpu dengchot atum kalilo, lake pini itum lo charlipo atum, kachinipo atum an ke, kachinine atum an ke than nang ke arpu lo lake. Vote kejok ke bang jok ta nangchechardundelo, lake edet elongri kemesenji aphansi lake vote ke lake pivek nangpo. Lasi nelitum asong ahin pen puji ke lahelo, pini Karbi Anglong apharman ke along tin, mate asitin a-state alongsi, asitin alongri alongsi election kepathu nang ke hala issue mate alam kaprek kaprek. Ha Bihar along kaprek alam pensi election pathu tahai, lapen along kaprek adim ke kaprek tahai. Lasonsi Karbi Anglong arlo mata kapreklo. Ladak ke Hemprek la ethe vet pen abang ke election pathu-i nangne pusi neli puji. Athema dak Karbi Anglong pulotangte jasemet ke kopilo Karbi Anglong kante. Lake inglong arat alongri. Labang ke rat ta chechini peme nang. Anke pini BJP ta ningjeje inglong arat alongrilo lake. Pini dak kedo-an ason ke inglong arat aphansi panongverlo puta pupe. Congress ta ningjeje, ASDC ta ningjeje, jo ningje abang ave. Pulotangte la inglong arat alongri pu labangso alongle aphan amatsi ardi amatsi pipedetlo. Non kehangbom kadokave kehangbom a-Hemprek ke lake, mo a-Hemprek le longthulok sita a-Chief Minister ke Pawan Kumar tahai lake. Athe khangkhe ke lake ante. Longle pu amatsi alamthe amatsi ave. Konatlo kekhang do ke. Pu abang avedet, ningje abang avedet, chesong abang avedet. Sita pini APHLC asong atumsi arjaplo, ningjelo. Ilitum kehang a-Hemprek ke lake prekchet nang, prekchet nang ke le aron pen nang, aron pen nang pu athe abang lahelo, dak ke inglong arat alongri apot, pini ke dak ke Hemprek le longthulok sita a-Chief Minister ta ilitum nangpo, Minister ta ilitum nangpo, kadokave ta ili methang nangpo lahelo. Lasi Karbi Anglong alongle aphuthak ke kaprek kaprek a-party atum ke lake bang lam amatsi tindedetlo. Bang kamatha abang ke election apor ahut ephong hat put nangpo, hor ok ron nangpo, la-an ta rat kekroi pusi bang rat aphan nanglangroblo. Si neli puji bang rat bang la chelarvek nangpo. Lason hor ok pen ke nelitum ke nangbai veri. Nelitum aphan kerengji avarsai nangpinon, det longri khei pathir klongnon, ansi nelitum vote nangpiji pu abang ke la peklardak nang. Anlote mo aphi ke bang jok asong le dak election nangthurdun pusita lake laso alam rat atum aning kehang alamthe ke ningje nangkokpo. Athema party atum ke hala rat atum kopi alam pensi kekroi ma lasi kaningje ke mati. Lasi jongsi tangka pen kroi pulote joipiklo. Along along dam phruipo bang pat tangka alam ningjepo jutkoklo kente. Lahelo itum aphan nanglangtot ke lasi jasemet la rat bang laso bang chelarvek nangpo. Ilitum pathirthir nang. Karbi Anglong arlo bang jok asong le dak election nangthur sita la inglong arat alongri, inglong arat atum alongle pu abang ke ningjethir nang, thirthir nang pu abang ke la rat aphan paningjevek nang. La song aphan paningjevek nang rat atum. Si lahelo neli jasemet non election apor ahut neli kaningje alam ke. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thangme, kurvangthu.